gagampanan tayang ngeni ing banal a kabenggan ning pamaglame king pangasubling mebye ning Ginoo. Talak ding sabla para kimumuna ng dake ning kapagmasosyon ing solemneng pamagmula ning pamaglame ing kasuywan ning sala. Petro niyang ngeni ing bayong api at misadyaya ing kandila ning Paskwa. Kilagyuning pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, ing grasya pong kapayapaan ng Diyos ay igpatamo at ning ginutamang Yesu Kristo mantabi kay kayungan. At keka antimurin. Kaluguran kong kapatad kang Kristo, king antikaniting banal akabengyan, ing ginutamang Yesu Kristo sinubriyang mebye, ing banal akapulungan agkatanalaring anak na king mabilo gayato, pasitipon king pamaglame ambong panalangin. Iti yung Pasko ning Ginoo, nung ngeni parang alantamo ing kapigaganakan king kamatayan ampong pangasubli ng mebye, king kapamilataning pamakirandam karing amano na at ning pamagmasusi karing banal ng misteryo, itamo ulinan yan, malyari tamong ayasahan, ing pangarakayan ng tamo king tagumpena, babo ning kamatayan, at ing miyeta mong alang kapupusan, kambena ning Diyos. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, mirakayanan kami king sala ning ligaya mo, king kapamilataning anak mo, ing sala ning yato. Pabanalan mo iting bayong api, palablaban mo kami king bayong kaganapan at kapanayan. Pasalan mo laring kaisipan mi, kaniting kapagmasusyan king kaligtasan. Layon mo kaming idalamisan ni Aldo, king kapagmasusyan king alanangga mong sala. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Kristo napun ang kasalukuyan. King kamumulan ampon ing kawakasan, maligaya ng sugat,
ing ginutamong Yesu Kristo, ipadluwal mo na katamo ampong inatan Well, mo yung sanita mo itang. sala ng Kristong maligaya ang pong sinubling mebye, ipawi na sana ing dalumdum, karing kaisipan ang pong puso tamo. Kristo ing suluning yatung.
Kristo ang sulo ninyato. Matula tayang ngening pakiramdaman, ing pamipasyag, king balita ning Pasko, ing exultet. Magsaya kayo, ikong upayaning banwa. Asitalit kayo, sablang anghel na ning Diyos. Kulis akong mipnong tulak, ikong sablang lelangan makapaturot king trono ning Diyos. At syupan yeing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli ang mebyeing kekatamong ari. Jesu Kristo, magsaya ka oyat kung maslag sala. Maningning kaking aslag ning kekang ari. I Kristo migwagia, mangapno kaking ligaya. Ing nalumdum mipawi ng witasa, magsaya ka o indong banala iglesia. Kulisa kang mipnong tulang ponlikaya. Ing mga pusa sinubling mebye, saslagya keka. Usan iyong kalugkog aking tulaing lugalay ti. Halugkog ning masika ng dalit,
ning mabilog a balening Dios. Ingginuman tabi ake kayo. Itasyo ring kusuyo. Salamat tamu king Ginoo Dios tamu. Tunepin karapat-dapat at matulit. Ing purian ya kambening mabilog pang puso, kaisipan at siwala. Ing Diyos sa mayayakit at ipanglubos mayupaya, at ing anak ng bugtong Yesu Kristong ginutamo. Ulingin at pus na katamong Kristo, king kapamilataning mal ng daya, at iyang memayat king alangang gatang ipa, arake katamu ketang kasalanan ng atan. Iti aing piyesta ning kekatamong Paskwa, iniyang i Kristo at une Cordero petere, at king kayang dayam ipabanalan la, ding pibale-balera ding sablang sasalpantaya. Iti aing kabengyan, iniyang i Kristo kayang segipan, ing balening Israel king kayang pangaalipan. Tinaidat telakit meking dayat malat, eman me basabitis. Iti aing kabengyan, anong kapilan liligtas mula, ding sablang taong sasalpantaya kang Kristo. King karalumdumaning kasalanan, at king yatong makasalanan. Babalik mo ke katakyabe karing sablang banal. Iti aing kabengyan, iniyang pitlod ng Yesu Kristo, ing kabus ning kamatayan, at mibangon yang mitmong tagumpe, king kayang kutkutan. Ipa, alanang gaing lugod mo ke kami, tutong makapagmulalaing gewa mo para ke kami. Sariling anak mo biniyeme, banat pusaning metunga alipan.
O mapalada kasalanan, o kasalanan na tutong kailangan, kasalanan ng Adan. Ape pangain tulit ke kami, king metong atalapan at pusa sakdal degulan. Ingupaya na niting kabengyan, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating akabanalan, alila ng tulaing kalungkutan. Benging tunenwan, ngening yayagum neing banwa king yatu, at ing tao mibalik neman king Diyos. Inya maligayang kaniting masayang kabengyan, tanggapan nengening bengi, ing darawon ming sakripisyo ning kapurian. Tanggapan neng masusi ng darawon ning kekang iglesia, tanggapan iting kandila ning Paskwa, arati na sang itabi, ing dalumdum na niting kabengyan. Ing palaning munagelalbog bitasa, dasnan mesang milalablab iting kandila. I Kristo talaning munag, magbalik iba't karing mete. At peparas king meto ketawan, king aslag ng babiye kapayapan. I Kristong buktong mong anak, ama bibiye at magari, angga kingalan angga. Patdantala rin kaya katamong kandila, lukluk at misadya king kaduang dake ning kapagmasosyan ing liturhiya ning amano. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, pigmulantani ing masusing pamaglami, makiramdam tamo kang bering tahimik a puso, king amano ning Diyos. Pigunaman tamo nung makanano ning linigtas ing kayang kapulungan, king kakaba ning biyan ning delanan, at nung makanano ning tinubod, ing kayang sariling anak, ban maging talapan at bustamo. Manalangin tamo king kapamilatan na sana niting kapagmasusyan ning Paskong pangasubling mebye. Ipagkalam na ning Ginong Diyos ing pangaganap na ning makakabos ng obrang pigmulanan na kaya katamo.
Pamamasang ibot, king libuning Genesis. Kanitang kamumulan, lelanganin ni Diyos, ing banwo at ing labuad. Ngini ing labuad, alayang anyo at basyuyo. Kimbabo ning kalalaman, ating karalumduman, ating Espiritu ni Diyos, galagalayo, babo ning danuman. Ating Diyos sinabi na, mika ating sala, at linto ing sala, ikit ning Diyos, kinging sala, mayab. Ating Diyos, kewani na ing sala, king dalumdum. In Diyos, inaus ng aldo ing sala, at ing dalumdum, inaus ng bengi. Makanyan linto ing bengi, at linto ing abak, ingumo ng aldo. Ating Diyos sinabi no, mika ating stuklog, king libutad ning danuman, bangawa nung adbandaki, ing danuman, at itapin, ing may palyari. In Diyos, gewani ing stuklog, at iti pikawani ning danuman, babo ning suklog. Ating danuman, lalam ning suklog. In Diyos, sinaus ning banwa ing suklog. Dinatanging bengi at selisya ning abak, ing kadwang aldo. Ating Diyos, sinabi no, mipamisan king metong alugal, ing danuman, lalam ning banwa, banlunto, ing gabun amalangi, at itapin, ing may palyari. In Diyos, inaus ning labuad, ing gabun amalangi, at ing danuman ami pamisan, inaus ning dayat malat. At in Diyos, ikit na, king iti mayap. In Diyos, sinabi na kanito, sibutlo king labuad ding tanaman, ni sablang uring tanaman, amika kabini. At ding sablang uring tanaman, amika kabungang makibini, king kilog. At itapin, ing may palyari. Ing labuad, may sibutanan tanaman, ni sablang uring tanaman, amika kabini. At ding sablang uring tanaman, ami kakabungang makibini kilo. At ikit ding Diyos, tingiti mayab. Di natanging bengi, at selisyaning abak, ing katlong aldo. At sinabi ng Diyos, mika ating dakal asulu, king soklob nimpan mo, ban mikawani ing aldo, king bengi, at maging tandala para king panapanawon. Akapag masusyan, karingaldo at karing pabanmo, maging sulula king suklob ni banmo, banmo niya lang sala king labuad, at itapin ing may palyaring. In Diyos, gawa na lor ing adwang mga ragul asulu, ing sulong mas maragul, panibalana ingaldo, ating malati kareti, panibalana imbengi, at gawa na la ring batwin. In Diyos binili na la king suklob nimban mo, balang munyes sala king labual, barang panibalan, ingaldo at ingbengi, at barang ikawani, ing sala king dalumdum. In Diyos, ikit na, king iti mayab. Di natanging bengi, at selisyaning abak, ing kapat ayaldo. At sinabi ng Diyos, mikat man niya, karing mga biyelelangan ing danuman, at kimbabo ning labuad, mika ayop asusulapo,
king lalam ning suklob ning banwang. At itapin ing may palyari. In Diyos, lelangan nala, ring may kakaragul alasip, king dayat malat. At ning sablang uri daring mabielelangan, akakawe, king danuman. At ning sablang uri daring lelangan, amakipakpak. At ing Diyos sikit no, king iti mayag. In Diyos, pepanwana nala nga no, pasipamunga kayo, magpakarakal kayo, at katmanyo ing dayanong ning dayat malat, at magpakarakal na ring ayo, babo ning labuad. Dinatangin bengi at selisyaning aba, ing kalimang aldo. At sinabi na ng Diyos, palto nala ning labuad, di sablang uri daring lelangan amabiye, ding animal amatunod, ding lelangan agagapang, at ding animal amangalyap. At itapin ing may palyari, in Diyos, gawa na lor ing sablang uri daring lasip, di sablang uri daring animal amatunod, at ding sablang uri daring lelangan agagapang baboning labuad. In Diyos ikit na, king itingan mayap. Sinabi ng Diyos, gawan tayong tao kalarawan tamo, agpang king wangis tamo. At mabustan lang sumakop, karingasan king kadayat malatan, karing ayop king banwa, at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan agagapang, king babo ning labuad. In Diyos, lelanganing tao, kalarawana. King wangis ning Diyos, lelangani. Lalaki at babae, lelangan na lang. In Diyos pepanwana na lo at nga nakarela, pasipamunga kayo, magpakarakal kayo, katmanyi ing labuad, at kay kayo yang supilan. Sakupan nyo laring asan, king kadayat malatan, ding ayop king banwa, at ding sablang animal, amababiye, babo ning labual. Sinabi na naman ng Diyos, lawan nyo, babiye ko laki kayo, ring sablang tanaman, ami kakabini, at babo ning kabilugan, alabual. Ni sablang dutong ami kakabungang, makibini king kilog, ban maging pamangan nyo. Karing sablang animal, amalyap king labuad, karing sablang mabiyelelangan, agagapang, babo ning labuad, babiyekulo, ring sablang sagiwang tanaman, bilang peka pamanganda. At itapin, ing may palyarin, ing Diyos ikit no, ing sablang gewana, at tunepin, iti, binang mayap. Dinatang imbengi at selisyaning aba, ing kanam ayaldo. Makanyan lang mayayari ing banwa at ing labuad, at ing eganaganang palamutina. King kapitong aldo, ing Diyos, inarina ing obrang kayang depatan. Pepainawayo king kapitong aldo, king sablang obrang kayang debatan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. King grasya ning Ginoo, mipnuyaing yatu,
king grasya ning Ginoo mipnuyaing yato. Purian me ing Ginoo, o kaladwa ko. O Ginoo, akakong Diyos, emunano ing degulan mo. Makagani ka king kamalan at ligaya, king sala, makabalabal ka. Ika ing mipili king labwad, king kayang katatalakaran, e malyaring mipildis, kapilan paman. King dayat malat, antimemo waring babalabalan, at king babo rading bundok, ing danum, mamandal. Payagusan mula ring batis karing saog, tutulandong pilatan, daring bundok. Karing pampangda, dingayop, manyalela, at susunis labusal, daring sanga. Grasya ning Ginoo, mipnuyaing yato. Grasya ning Ginoo, mipnuyaing yato. Ibat king matas mong kakarinan, diriligan mula ring kabundukan. Angga king gabon kakapnuya, king babye mong kalam. Patubuan mo ing sagiwang dikot, para karing animal at ding tanaman. Ning tao magsilbi ng gamitan, banking gabon, manikwayang kayang pangabiyayan. Grasya ni Ginoo, mipnuyaing yato. Grasya ni Ginoo, mipnuyaing yato. O Ginoo, dinglelangan mo, ela mabilang-bilang, inayos mo ing sablang bage, king ganap mong kabyasnan. Mit mo yaing labwad, karing bage adepat mo, puryan maing Ginoo, o kaladwa ko. Grasya ning Ginoo, mipnuyaing yato. Grasya ning Ginoo, mipnuyaing yato. Mipnuyaing yato. Grasya ning Ginoo, mipnuyaing yato. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, makapagmulalang binaing pangalalang ning tao. Dapat lalong pagmulalan ing pangayat busna, ing tulang yampang ning kasalanan, alabanan mi sana king kapamilataning pamangamit ming gusto, karing kalam mo, at ulinanita, miras kami king alananggang ligaya. Itihadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklok tamo po.
Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Hinggino nga na kang Moises, bakit kaklis kayong makanyan kako? Pasulungan mo nala king lakad daring Israelita. At ika naman, itas me ing tukod mo, at iatsyat me ing gamat mo, king babo ning dayat malat, at sagsagan me, banding Israelita, midalan la king gabun amalangi, king libutan ning dayat malat. Ako naman, lalo ko lang pasyasan a puso ring tao Ehipto, balang tagal karela. King antikanyan, akwa kong mipaligayan, king kapamilataning parawon, ampon ning kabilugan ng ehersito, ding karo ng panggera, at ding sundalos na apakasake kareti. At potang ikwa ko neng adayig asikanan ing parawon, ampon ding karo ng panggera, at sundalos apakasake kareti, ding tao Ehipto, akilalara, king akupin ing Ginoo. Kaybat, ing anghel ning Ginoo, ang makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal, at mintaya king kagulutan da. Ing balamu asyas abiga, ang makauna karela, minalis yang lugal. Mintaya king kagulutan da, at karinya migdaton. Migpalibutad ya, pilatan ding kawal ning Ehipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralumdum yangeni ing biga at ing bengi ikwa ng milabas, era ikwang mikanlapitan ding adwang ehersito kabukas. Moises, inatsyat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginoo, sepulane ing dayat malat, king kapamilataning masikan na angin, ibat king aslagan kabukas, at ing dayat malat, milyaryang gabun amalangi. Inyang misagsag makanyan ing danom, ding Israelita, midalan la babo ning gabun amalangi, libutad ning dayat malat, kabang ing danom, antimowaring pader, king bandarang wanan, at king bandarang kaili. Ding tao Ehipto, tinagal na king kagulutan daring Israelita, ding sablang kabayo ning parawon, ding karo ng pangyera, at ding sundalos na apakasake kareti, tinultul na karela, libutad ning dayat malat. Inyang munagsala, ing Ginoo, bitsawa ne ibat king balamu asyas sa api at biga, ing ehersito na ding tao Ehipto, at linigalik nala king lawe na. Mi kabit-kabit daring parulang daring karong pangyera, at halos elami sulong. Ing sinabira kanita ring tao Ehipto, tara, matrastana karing Israelita, uling ing Ginoo, ya ing makipamuk para karela, laban karing tao Ehipto. Iatsyat me ing gamat mo, babo ning dayat malat, nga ning Ginoo kang Moises. Ban ing danom, magsakubli karing tao Ehipto, at karing karo ng pangyera, ampon karing sundalos dang pakasake kareti. Moises, inatsyat ne ing gamat na babo ning dayat malat, at kabang saslagya ing aldo, ing dayat malat, migbalik ya king sadyang lelamana. Ding tao Ehipto, kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat, inyang ing Ginoo
pilusok nala libutad naniti, king pamagsakublining danom, limbog na ring karong pangyera, at ting sundalos ng pakasakekaro ning kabilugan ng ehersito ning paraon, at tinultul karing Israelita, libutad ning dayat malat. Metong man karela, alang nitagan. Dapot ding Israelita, ikwara ng mekadalakit king dayat malat, babo ning gabun amalangi, kabang ing danom, antimong waring pader, king bandarang wanan, at king bandarang kaili. King Aldo ay ita, hing Ginoo, linigtas ne karing tao Ehipto, hing Israel. At hing Israel, ikit nala ring bangke rading tao Ehipto, pakapasela king pasigan ning dayat malat. Siksa ning Israel, ing maragul a upayang pepatangal ning Ginoo laban karing tao Ehipto. At ing balen, miyat danan niyang takot king Ginoo. Binilira king Ginoo at kang Moises at alasuyo na ing kapaniwalanda. Kanitare kinale di Moises at ding Israelita iting dalit bilang parangal king Ginoo. Dalitan tayo ingkino, tagumpena munano. Dalitan tayo ingkino, tagumpena munano. Dalitan tayo ingkino, tagumpena munano. Dalitan tayo ingkino, dalitanan ke ing Ginoo, uling migtagumpeyang mitmong kaligayan, ing kabayo at ing makasake, inugsenala king kadayat malatan. Ing Ginoo, ya ing sikanan ko at dalit ko, ya ing meging kaligtasan ko, ya ing kanakong Diyos, pupuriyan miya ing Diyos ng iba ko. Dalitan tayo ingkino, tagumpena munano. Ing Ginoo, metong yang matapang agerero, Ginoo, ing kayang lagyu. Dingkarong panggera at ehersito ning paraon, king kadayat malatan, inugse nala. Ding pili karing opisyal da, ring sundalos na, mga lumudla, king dayat malat, daring timpu. Dalitan tayo ingkino, tagumpena munano. Mitokpan la, king pamag sa kubli ning danum, limbog lang ang timong batu, angga king lalam. Inggamat mong wanan, o Ginoo, mayupayaya at makamal. Inggamat mong wanan, o Ginoo, sinintang nala ring kasalang. Dalitan tayo ingkino, tagumpena munano. At dela ming linog at tenam ing balen mo, king buntok abandi mo, at gewa meng pagkarinan, ing santuaryo o Ginoo, at telakad mo, karing sarili mong gamat.
ing Ginoo, ya ing magari, manggaman king alanganga. Dalitan tayo ing Ginoo, tagumpena emunano. Dalitan tayo ing Ginoo, tagumpena emunano. Manalangin kamo. O Diyos ay kami, iba't baking kamumulan, pepatalastas mo na ring pagmulalan, apasa rinaning bayong tipan, itang dayat malat maluto, larawan ining pangabinyag mi, ading kapulungan nami at busking pangayalipan, waganing makapaunaning kapulungan, abininyagan, manano na sanang ing balang bansa, mirakayanan niya king kasalpantayanan, at kalamatinggap ning banal Israel, at mirasya king panibayong pangabayit king banal Espiritu, itiadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isaias. Ing nga na pangmigsalita, me kayo keni, lumapit kayo king danom, kayong sablang kakao. Agyangala kayong pera, me kayo keni. Me kayo keni, kayong alang pera, sali kayong trigo, at mangan kayo. Me kayo keni, minom kayong alak ampon gatas, ala kayong sukat bayaran, libringan. Bakit pa'y gastos kayo, king makakabsi, at gastosan nyo la, ring penakitan nyo, karing bage, makapaldan. Makiramdam kayo king sasabihan ko, at makapangan kayong masalese. Mipaldan kayong mangan, king mangan yaman na pamangan. Tingiran niyo ko, lumapit kayo kanako, pakiramdaman niyo ining sasabihan ko. Ban lambayan ingbiyek. Kambeyo, mi tatagkong kasunduan, ayalang kapupusan, ama na lumpakan, karing kalam, ami pangako kang David. Lawan niyo, nung makanano kaming gewa, antimong metong nga saksi, karing miyayaliwang bansa. Metong apamuntok at talapanibala daring balen. Makanyanyeng awsan lumapit, ing metong nga bansang eyo pabitasang akilala. Deting tawong eyo pa kakilala, mirarapal lang lumapit kaya kayo, alang-alang king Ginong Diyos yu. Uling ing banal ning Israel, dingina na kayong dangan, ampon ligaya. Pagdalupan niya ing Ginoo, kabang malyariya pang atoklasan, maus kayo kaya, kabang atsyuya pa king malapit. Painggulutan na nasana ning taong marok, ing marok ng kayasalan, ating taong marokalub, itang babalakana. Bustanyeng magbalik alub king Ginoo, ang makasadyang lumunos kaya, ding Diyos tamo amala malub mamatawad.
Uling ding isipan ko, erala kalupa ring isipan yu. Ding kakong daklat, erala kalupa ring daklat yu. Ing Ginoo ya ing magsalita. Wa, nung makanano yakatas sing banwa king labwat, makanyan lakatas ding daklat ko karing daklat yu. Ding isipan ko karing isipan yu. Wa, nung makananong ing uran ampon niebe, mananabo iba't banwa, at magbalik ka rin, hanggang era ikwang adiligan ing gabon. Asese iti at apalabong karing tanaman amamunga, ban mi kabining ayasik ning ortelano, at gawandang tinape aapangabyayan ding tao. Makanyan mo namang magbalik basyo kanako, ing amanong manibatan kingasbok ko. At na mula sana ato paran ing kaburyan ko, at ikwang apakyabutan, itang pake ning pamitubot ko. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Matula kong saklo, karing sibol ning kaligtasan. Matula kong saklo, karing sibol ning kaligtasan. Lawan yu, ing Diyos ya ingka kong talapagligtas, atin kong kapanaligan nako tatakot. Ampat ing Ginong Diyos ya ingka kong sikanan, ya ingka na kong tetaganalog, ya ingka kong kaligtasan. Kitmuan tula saklo kayong danum, karing sibol ning kaligtasan. Matula kong saklo, karing sibol ning kaligtasan. Pasalamat kayo, King Ginoo, maus kayong masikan king kayang lagyo. Ding dapat na ibulalagyo la karing tao, ibandu yung mal yung dili, ing lagyo na. Matula kong saklo, karing sibol ning kaligtasan. Pasidalit kayo tungkol king Ginoo, ampat dinapatyang makapagmulalang bage, ipamali tayo la king kabilugan ayato. Kulyo kayo king tula at saya, ikayong makasawot king Sion. Ampat ing banal ning Israel, binayang maula, mabibiyeya, busal yu. Matula kong saklo, karing sibol ning kaligtasan. Matula ko, karing sibol ning kaligtasan.
manalangin tamo. O Diyos, sa mapamakalulungig pami, abukod mong panaliganing metoyato, king kapamiladaning pamanaraldaring propeta mo, pepakilala mo laring misteryo apag masusyan mingening kabengyan, sopan mo kaming manatiling tapat akapulungan mo, uling bukod mong king kapamiladaning pasiwala mo ke kami, karin kami malyaring sumulong king kayapan, itiadbon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Papamasang iba't king libro ning propeta Ezekiel. Ing amano ning Ginoo, miras kanako, antimo, ing makatuki. Anak ning tao, ding galame ning bale ng Israel, sadya lang manuknangan king sarilirang labwad. Dapat dingi sande iti king karelang pamibiyebe at king karelang dapan. Inyapin bignos ko karela ing muwako, pauli ning dayang silwakda, king karelang labwad, at pauli ning dingi sande, kareng-karelang makapangdiring idolo. Kinalat ko la, kareng bansa, at sibulat ko la, kareng balen ang mga rayo. Inutulang ko la, agpang king pangin tuloyran, ning karelang inasal, at ning karelang dapat. At ngeni, lepas tangande, ing kanakong banalalagyo, kareng bansang karelang disan. Inya sa ting tao, ngarang sasabi tungkol karela. Deti ilapin ting memalening Ginoo, may nga tabila, king kayang labwad, miyug sela, kareng aliwang bansa. Dapat, pig masakit ku, ing banal ng kung lagyo, alepas tangana, naning banen ning Israel. Kareng-bareng bansang karelang disan. Inyapin, sabihin mo king meto bale ng Israel, ing Ginong Diyos, sasabiana iti. Daraptam ko ini, e alang-alang kaya kayo, nuni alang-alang king banal kong lagyo. Aleko yudangal busal daring bansang kikayugsyanan nyo. Ipakilala ko, ing kabanala nin lagyo kong maula, at milako dangal busal daring bansa, ake kayong lepas tanganan, busal da. At deng bansa, akwarang akilala, king ako, ing Ginoo. Ing Ginong Diyos, ya ing magsalita. Potang ihayag ko, ing kabanalang ko, king mismo nga kakita, king kapamilatan nyo. Kanitara kayo, angwan kareng bansa, at tipunan da kayo ngan, ibat kareng sablang balen, dareng dayuan. At iyulira kayo, king sarili yung labwad. Itugtog kaya kayo, ing dano mamalinis, at ikayo ngan, luminis kayo. Linisan da kayo, king sablang dungisyo, at kasablang makapandiring iduluyo. Dinanda kayong bayong puso, at ibili kaya kayo, ing bayong espiritu. Ilako ko, ing pusong batu, kareng katawan nyo, at dinanda kayong metong nga pusong malambot. Itugtog kaya kayo, ing espiritu ko, at gawan da kayong mapamintu, kareng kautusan ko, at mabiyasang tupad mit mong katapatan, king tuntunan ko. Manoknangan kayo, king labwad da binya ko, kareng pipunpunan nyo. Maging balenda kayo, at ako maging Diyos, yun ako man.
ing amano ning Ginoo. Salamat King Dios. Paning usang manintun king mabiedanum makanyan dakang pagdulapan o Ginong Dios ning kaladwa ko. Mauya King Diyos, in kaladwa ko, King Diyos sa ningbiya ko, kapilan ko kaya akwang milub King Templo, bang sumawang minum King arapan ng Diyos. Masaspakya in salo ko, neng agargana ko, Emil Abasaldo. Noong makanano kong papunta, king makapagmulalang tabernakulo, king balayan ng Diyos, karin ko, painturo, busal ng kulyo, at kapasalamatan, ning masayang kekaldan. Ibabal mo yung sala mo, ang poing katutuan mo, ban ilaring mantabe kanako, at tayranda ko king banal abundok mo, king lugal apakaw sauton mo. Kanita manikko king altar ng Diyos sa babiatula, king kayanakan ko. Pasalamatan da ka, o Diyos sa kakong Diyos, puriyan da ka, kambe, ning lira. Manalangin kamo. O Diyos, sa mapakalulungig pami, datang ampong manatili ka kaniting sakramento ning lugod mo, itubod ming espiritu ning pamanampun mo, kareting sablang umenang mibait pasibayo king binyag, iti sanang dapat ning malukaming kasuyuan, tanggap kaganapan king kapamilataning maragul mong upaya,
Itiadwad mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, pepasalan may ting kabengyan king linang ng Kristong sinubling mebye,
Papanatilyan mo yung espiritu ning panganak mi karing bayong galamening pamilya mo. Gawan mo lang tapat mong talasuyo, lubos mi bayo kaladwampong katawan. Itiadwan mi keka, king kapamilatan ng Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyang pong magari kambe mo, king kametong aning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Pamamasang iba't king sulat ng Apostol Pablo, king kapulungan Karin, Roma. Kapatad, magkagalang akalingwan nyo na, king kanitang mga binyag tamo at miyagom kang Kristo Jesus, mga binyag tamo at miyagom king kayang kamatayan. King aliwang pangasabi, kanitang mga binyag tamo, miyagom tamo king kayang kamatayan, at mikutkut tamo kambena. Banketa nung makanano yang mipasubyan nebya i Kristo, king kapamilataning maulang upaya ng igpa, makanyan tamo naman me, king metong abayong bye. Nung miyagom tamo kang Kristo, king kamatayan akalupan ning kaya, pihuta mo namang miyagom kaya, king kayang pangasubling mebye. Baluta mong masala, king insadya tamong pangatawo, mipako na king krus kambena, bansiran niya iting katawan ang makasalanan, at bata mong mayango, king pangayalipan, king kasalanan. Uling intaong metena, mikalabyos ne king upaya ning kasalanan. Dapot, panuwalan tamo, king nung mete tamo kambe ng Kristo, sublita mo naman me kambena. Baluta mo, king i Kristo, king kayang pangasubling mebye, ene mate pasibayo, kapilanman. Alaneng upaya kaya ing kamatayan, kanitang meteya king kasalanan, misan mo at para ka ring sabla, inya imbyena akayang ikabibiyengeni, pamibyebeya kambening Diyos. Inya ikayuman, ibilang yun ng mete na king kasalanan, ingke kayong sarili. Dapat mabibye, kambe ng Diyos, kagum ng Kristo Jesus. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Talakad tamo po. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ingginuman tabeya ke kayo. Amamasang iba't king maya pabalita, agpangkang sandukas. Kabud, mispakyeng munag kingalaya, kanitang mismong mumunang aldo ning paruminggo, ding babae mintalaking kutkutan, daralarala, ring pagbalsamo lang singkapan da. Dislanda ning makarusog ing batong takap, king pasbul ning kutkutan. Inya, kaya babalawos ng linob king kutkutan dapot eredis ng garin ing bangke ng Ginong Jesus. Kabang mikunot-kunot la mimisip nung nanoing sukat ng daptan, linto na lakabud king arapanda ring adwang lalaking makagani king imalan, ama kasilo king kaslag na, may nga takutan la at migsubsub king gabun, dapot ding adwang lalaking arang migsalita karela, bakit panintunan niye busal daring mete ing mabie, alayo keti, sinubli ng mebye. Eyuata tandanan itang sinabi na ke kayo, kanitang atsu pa ka rin Galilea, king ing anak ning tao, kailangan niyang manabo ka ring gamat daring tawong makasalanan, at ipakure king krus, at king katlungaldo, mibangon niyang pasibayo. Kanita rapinaga na ka, ring babayi itang sinabi ng Jesus, inyang ding babayi din natang laybat king kutkutan, pe malitarangan iting sabla, karing labing metong at karing sablang aliwapa. Ding babayi ilapin di Mariang tubo Magdala, Iwana at Mariang ima ng Santiago, at ding aliwapang babaying kayabera, ilaring me malita kaniti karing apostol. Dapat ng apostol, inisip da, king guni-guni ramo, ring babayit ang karelang pamalita, inya erala penwalan. Pedro, makanyan man, pupulay yang mintaking kutkutan, sinuklabya, kimpasbul at linawe, kilob ning kutkutan, alayang ikit nunemo ing sudaryong lignen, ape malot da king bangke, kay batnanita, minuline, at magtakaya, kimenga palyari. Ing mayap ng balita ning Ginoo. May gumpisata mo po keng madalumdum, kaibat misinyan laring sulo o yan masala. Mi kantaya po yung Gloria, mi kantayang Alleluia, mi insensuan yung altar, ang po yung sinubling mebyat supuka rin, ang po pa yung Paschal Candle, ang po pa yung Crucifijo. Napon, pigmasusyan tamo po yung pamaylasan ng Ginoo at meteya, anyapin na tinabak, uling meting ginumayaw siyang Black Saturday. At ngeni pong kabengyan, Sabado de Gloria. Sasaganan tayo, ang ginong sinubling mebye, mitipon tamo pong pasibayo. Ban kanita abe-abe tayang saganan kingkayang pamanyubling mebye. At uling mapagal na kayo, dakal no ataring mitutundo, at inang meko, elamisadsad, salamat po kaya kayo, menyadsad kayo. At buri ko pong idaki kaya kayo anting Katoliko, bakit at intang Santa Misa,
bakit atintang krusipiho at kaibat na puning homilya ko ating mabinyag, kaibat ating salubong. Potapong lumwal kayo keni ating mag-interview kelwal, nanumo ingabaloyo kaniting kabengyan. Naning abaloyo. So, ini po ing tatlong aldo ng ausantamong Paschal Triduum at lungaldo, Webis, Biyernes ampongeni, katlune pungaldo ini. At anyang Webis Santo, bakit atintang misa nga ko po kaya kayo? Bakit itang Katoliko magmisa tamo? Balang Domingo, kailangan simbatam. Inyang Webis Santo, balikan tamo po. Inyang Webis Santo, may tatagya po ing Santa Misa. Ing Santa Misa, ene pigawak ng Santa Iglesia. Nyapin mayaw siya ing Holy Thursday, Monday, Thursday, buri ng sabyan mandatum. Utos. Nanong inutos na ning Ginoo Webis Santo, take and eat. Take and drink. Tinatag niya po yung Santa Misa. O ining kanakong katawan, kunan niya, tanggapan niya. Ing katawan ko, mibubu para kayo para king kaligtasan daring kasalanan. At sinabi na, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. It is a command. Webis Santo, kaibat nanita ing Biyernes Santo, Jesus mipakuya king krus at mateya king krus. Bayoya pumete king krus, tinatag ning Santa Misa. Ban kanita, tamo kalingwan ing kayang kasakitan at kamatayan king krus. Ulitan kaya po, it is a command nga na, do this in memory of me. Tinatag ning Santa Misa at tinatag ning pamagpari. Anyang sinabi na karingalagad na, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako nga na karing alagad na, karinep po tinatag ing pamagpari. Bakit pamagpari? Uling nung alang pari, alang misa. Amen? Ulitan ke, take this, all of you. Buri na pong sabihan, kailangan ni tamong Katoliko, kailangan sisimba tamo balang Domingo. Sinabi ng Jesus, take this, all of you. E na sinabing, take this, only few. Pilala pong sisimba ka rin Katoliko balang Domingo, 10 to 15%. Where are the 85%? Pero sinabi ng Kristo, it is imperative, do this, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. San Pablo tinggap ne po ini, 1 Corinthians chapter 11 verse 26 nga na, balang mangan kayo kaniting tinape at minom king kalis, papasyagyo ing kanakong kamatayan, ang gaking panyatang naning Ginoo. Nya po tapong magmisa tamo, papasyag tamo ing kayang kamatayan. Ing kayang kamatayan, alata mo po inyang mete Kristo more than 2,000 years ago. Alata mo ka rin. Pero po tang magmisa tamo, itang milabas, maging present. O ini, do this in memory of me, daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Nya po tapong magmisa tamo,
gaganakan tamo ing depata ng Kristo, nano ining kayang kamatayan, o ini po yung lugod na ni nga pong Ginoo. There is no greater love than this, than to lay down one's life for his friends. John chapter 15 verse 13. O ini pepakit ning lugod na kiyakatam. Anyapin po tang magmisa tam, babalikan tam, in kayang depatan. Potang magmisa tamo, pagselebran tamo, ing kaligtasan, abinye na kiyakatam. Nyareta pong sisimba, potang ita eta sisimban tita mo mong sasabihan, kuburing kaligtasan. Anyapin po nino maning sisimba, naburing pagmasusyan, ing kaligtasan, abinye ng Jesus. Nya itamong Katoliko, importante po ini, na nung sinabi ng Kristo, ing mangan king kanakong katawan, at minum king daya ko, at inyang biye alananga, at pasubyang king miye king tawlingaldo. He who eats my flesh, and drinks my blood, shall have everlasting life, and I will raise him up on the last day. John chapter 6 verse 54. O itapning sinabi na ng Ginoo, nya pakamalang kong kapatad, importantiyeng Santa Misa. Ngarapin potang sisimba ka sa samba ka king Diyos. Bakit atintang crucifix? Wari inyang ding Israelita, mi kasalan lang magreklamo lang king Diyos, alalang pamangan, alalang inuman, nanong gawa na Moises, ing Diyos, tirwana ni gawa kang tansong ubingan, ibilime king metong asdo, kaibat na nita o ito, mga tuktukla pala, ubingan, nepo, may nga tuktukla rin Israelita kanita, at ninumaning may tuktuk ka rin ubingan, mamamateya. Dapat anyang kaibat ng migreklamo niyang dakal no rin mga mati, linapil na rin tao kang Moises. Kaibat nga na ng Diyos, gawa kang tansong ubingan, at bilime kinastag, ninumaning lumawi, ketang tansong ubingan, miligtas siya. Anyapin pala Yesus, sinabi ni, nung makananong Moises, tinasneing tansong ubingan, at ninuman ing meniwala, miligtas siya, makanyanyang mitas Kristo. Ninuman ing lumawi kayo, may kabiyayang alananga, miligtas siya. Nyapin po itang Katolik at itang crucifix. Ing katawan ang pong daya ng Kristo, pamangan inuman. Puwari, ding Israelita, dininanong pamangan mana, dininanong inuman ng Diyos, bayo la pumiras ka rin king promised land. Makanyan mo naman kaya katam ngeni, bayo ta pumiras king promised land, iapining banwa, kailangan kanantaya ing pamangan, iapining katawan ng Kristo, ating kayang daya. O yan po di takla mo po mag-appreciate kang Santa Misa, at ining krusipio eya po mamako, because this is the most beautiful picture of God's love. Nya kaya katamong Katoliko, pumama ko yung crucifix, oy ning pekamalagong diling larawan na ning Diyos, ning lugod na ning Diyos, kaya katamo. Ngani po, kaibat ning kanakong pamilya ting mabinyak, ating binyak. Nano pong sinabi ng Jesus before He ascended into heaven, make disciples of from all nations, baptize them
in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teach them all that I have commanded you. And remember, I will be with you till the end of time. Kaya bigo kapilan man, era ko lakwan. Nyapin po yung Santa Misa, kaya betay Kristo, nakatamlakwan, katawan, at daya ng Kristo, kaya betayo. Make disciples from all nations, baptize them, at ilupureng mabinyag kini. Potang inyang ita mo may binyag tamo, nanong milyari kaya katamo niyang may binyag tamo, meging anak na katamo ng Diyos, meging kapatid tayo Kristo, meging templo na katamo ng Banal na Espiritu, burinang sabihan, may karelasyon tamo king Diyos. At anya pong may binyag tamo, meging miyembro na katamo ng Santa Iglesia. Nya ngeni, itamo yung Santa Iglesia. E po, uling may binyag tamo, at ninuman ing may binyag, makiya kumiyak king biyan ng Kristo. Nanong burinang sabihan, makiya tamo king biyan ng Kristo, burina pong sabihin itang bininyagan, nung Kristo dinala niyang kasakitan, dumalan tamong kasakitan. Nung Kristo meteya, mateta mo muna naman. Dapat Kristo ay amenatili king kutkutan, sinubli ang mebye. Nanong sinabi ng Jesus, nyapin po piko konektakula, ingmangan king laman ko at minum king daya ko, at inyang biye alananga, at pasubliang king miye king taulingaldo. Nya pa kamalang kong kapatad, simbatang, anting bininyagan kailangan nen mo mansa ng Aldo Domingo, si simbata mo, uling Kristo kaya betaya, Kristo nakatamlikwan. I will be with you till the end of time. I will never abandon you. I will never forsake you because I love you. O yan po ing Santa Misa. Kaibat na niting pamitipon tamo, atin pong salubong. Misalubong niya, ing ginong sinubling mebye, at Mama Mary. Inipualay king Biblia, yan ang misang pukutang di kaya kami no kaning salubong, bakit alay king Biblia makasulat, peka pagrandaman niya ping Ebanghelyo, alane keni Jesus, sinubli ng mebye, o ba't alayo, no ka rin niya Jesus. Na po sasabihan ng Biblia, pero agpang kareng Church Fathers is Saint Ambrose, is Saint Ignatius of Loyola, is Saint John Paul II at ding aliwapang Church Fathers, alayo king kutkutan ni Jesus, uling pintalane imana. The victory of Jesus is the victory of Mama Mary. Puwari niyang makapakoy king krus, Jesus, penabili na kang San Juan, babae, o yan ing anak mo. Kaya ba't sinabi na kang San Juan, o yan ing indu mo, ing anak, penabili ni Mama Mary, at dela ni king Jesus. Karin, anyang metay Jesus. Lawen niyo po, sinubli ang metay Jesus, alayo king kutkutan, para kareng Church Fathers, pintalane imana. Kasanting na po, ing minunang diling pintalana, iya piningkayang ima, uling Jesus, penabili niya mukhang San Juan. The victory of Jesus is also the victory of Mama Mary. Dinaken niya kinkayang tagumpe, makanyanya ing milyari,
anyapin po nung tinakin king kayang tagumpe, lawenyo, Mama Mary, anyang meteya king Epesus, alay Santo Tomas, meteya kitkot de Mama Mary, oneng Santo Tomas alayo, pintalaning kutkutan ng Mama Mary, kaibat nanita pepabuklat neng ing kutkutana, nano pong ikit na king kutkutan, alayo, ing katawan ng Mama Mary. And according to the Church Fathers, Mama Mary, delani ni Jesus ing kayang ima, delani king banwa. Nyaita mo po makanyan muna naman ing malyari kaya katamo. Mama Mary yan tinanggap king kayang siya pupunan. Mama Mary yung minunang diling communion. Mama Mary tinggap ni Jesus king kayang puso, tinggap ni king kayang siya pupunan. Itamong ini, tatanggapan tayo Jesus, king kayang katawan at daya, king Santa Misa, katawan ng Kristo. Amen, tanggapan tayo. Nung nanong milyari kang Mama Mary, makanyan muna naman ing malyari kaya katam. Ing mangan king laman ko, at minum king daya ko nga ng Jesus, pasubihan king miya king tauling aldo. Po, at huling Mama Mary yung minunang diling tinanggap kang Jesus. Mama Mary, may dalaya banwa, kaladwa, ampong katawan. Nya kaibat na po niti ating salubong, o iting ganakan tamo, Jesus, dinakene imana, king kayang tagumbe, itamo, idake na katamo muna naman Jesus, king tagumpena, potang sublita mong mi. Amen. O yan po, niya pa kamalang kong kapatid, balang Domingo, emo sana ning maleldo karinta si Simba. Emo sana ning simbambingi karinta si Simba. Emo sana ning makbirthday tamo karinta si Simba. Balang Domingo, uling ing aldo Domingo, iyang mumunang aldo ning parumingo. Ing aldo Domingo, aldo ning Ginoo. Bakit po aldo ning Ginoo? Uling king aldo Domingo, karinya sinubling mebye ing Ginoo. Nya estung aldo Domingo, miyabe-yabe tam, idawon tayo ing Santa Misa. Amen. Talakad tamo kung gampanan tamo ing pamaminyak karening kapatid tamo at yung keti may pilila at ngeni tanggapan de ing sakramento ning binyag. Ausan milangeni ring makasadyang pabinyag. Jane R. Kadungon. Aniza Ariraya, Aiza Ariraya, Kaylee Dane Malig, Kisesi Dyrene Malig, Jenna Erna Season, Jan Skiffer Season, Joanna Marie Season, Jaden Remiel Agapito, Ayana Asaley Claudio, Maria Lorraine Dueñas, Naomi Ruth Zita, Carmela Salem, Jersey Dagsaan, Sofia Athena Etchon, Angel Andrade, Lance Pangilinan, Laika Nicole Andres, Shania Luis Tabu, Sebastian Manalo, Sarah Rose Fernandez, Erica Samson, Christine Estanislao.
kaluguran kong kapatid kang Kristo, kabang dating kapatid tamo, lalapit laking danom ning panibayong pangabait, so pantala king panalangin tamo, kadadwan king Diyos ay patamong lubos mayupaya, ing antabayanan nala king pakalulu, ampong lugod na. Ginupakalulu Kristo pakalulu Ginupakalulu Banal na Maria, induning Diyos, San Miguel Arcangel, banal na anghel ning Diyos, San Juan at Alapamimiyag, San Jose, San Pedro at San Pablo, San Andres, San Juan, Santa Maria Magdalena, San Esteban, San Ignacio, San Lorenzo, Santa Perpetua at Felicidad, San Ines, San Gregorio, San Agustin, San Anastasio, San Basilio, San Martin, San Benito, San Francisco at Santo Domingo, San Francisco Javier, San Juan Maria Vianney, Santa Catalina, Santa Teresa,
Santa Monica. San Juan Pablo Cadua. San Padre Pio ning Pietrelcina. Santa Teresa ning Calcutta. Ikayong sablang banal na lalaki at babae. Ginoo, malulus ka. King sablang marok. King sablang kasalanan. King alanganggang kamatayan. Alang-alang king panyatang mong anting tao. Alang-alang king kamatayan mo't pamanalagad karing mete. Alang-alang king kalam ning banal a Espiritu. Malunos ka kay kaming makasalanan. Panimunan mesa at pamingwa ing banal mong kapulungan. Papanatilian ming papa ing mabilog a kaparian, king tapat apaman yuyu, king kekang kapulungan. Pisan metungan mo sa ding sablang tao, king kasal pantayanan at kapayapan. Pasiknangan mo kami, king pamanyuyu keka. Anwanan me, hingke kang pinili. Anwanan me, ing pinili mo, at papanalan me. Anwanan me, ing pinili mo, pabanalan me, at ito galaling ka ring banal at tungkulan. Jesus, anak ning Diyos Ama, Pie. Kristo, pakiramdaman mo kami. Ginong Jesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi.
Oy pa, pagkaluban mo kaming grasya, king kapamilatan ding wagaring sakramento, apakilala kaya kami, king makapagmulala mong upayang era akakit ding panimanman mi. King binyag gagamitan ming danumakalam mo, agyawa mong maulagang waga, ning grasyang pagkalub mo kaniting sakramento. King kamamula ng penandit ning pamaglalang mo, ing espiritu mo pengis nawana ning danuman, at milyaring sibol ng panibatan ning sablang kabanalan. Ing danom nitang karagulan na elbog, gawa mong larawan ning danom ning binyag, ababiye kawakasan king kalalanan, at bayong pamagmula king kayapan. King danom ning dayat malat amaluto, tinayid mo ing Israel iba't king pangalipan, bayang maging larawan ning banal ng kapulungan ning Diyos, amitimawa king kasalanan, kapamilatan ning binyag. King danom ning Jordan, ing anak mo bininyag ning Juan, at milanyan niya king banal na espiritu. Ing danuman pong daya, biriyan ang minagos king katalindi king ana, kanitang makabitin niya king krus, at inyang sinublineng mebye, nga nakaring alagad na minutos, ume kayo, at ituroy la ring sablang tao, binyagan nyo la kilagyo ning igpa, amponing anak, amponing banal na espiritu. O igpa, lingusan mengen iking lugod mo ing banal na kapulungan mo, at ibuklat me kaying sibol ning binyag. King upaya ning banal na espiritu, pagkalumuking danom niting pipa binyagan, ing grasya ning anak mo. Lelangan me ing tawag pang king wangis mo, wasan me king kasalanan, king panibayong pangabait king kalinisan, king kapamilataning danom, amponing banal ay espiritu. Ipaniga pumikeka o igpa, king kapamilataning anak mo, ing itubod ming banal na espiritu, king danom niting pipaminyagan. Mananon na sanang ding sablang mikutkut kambe ng Kristo, king kamatayan, apawaganing binyag, may bangon la naman kambe na ning panibayong biye. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikong sablang sibol ning danom, puryanye ing ginu, paligayanyet puryan kapilanman. Ngeni po malyari lang lukluk ring malda, kabang sasaksihan tamo, ing pamaminyag daring kaya katamong kapatad. Pamisakwil kang Satanas, ating pamipasyag kasalpantayanan. Ikayong mabinyag ngeni, sasakwilye Satanas, sasakwilyo ing sablang dapat na, at ing sablang panamuyot na, kay batyeng sikwil Satanas, ipasyag yung ngeni ing kayong kasalpantayanan king Diyos. Ikayong mabinyag ngeni, sasalpantaya kayo king Diyos, igpanglubos mayupaya, amiglalang king banwat iyato. Sasalpantaya kayo king anak ng bugtong Yesu Kristong ginutamo, may bait kang nuwa na Mariang Birhen, may pako king krus, meti at mikutkot, at sinubling mebye, at ngeni makaluklok, king wananing igpa. Sasalpantaya kayo king banal na espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangpatawad daring kasalanan, king pangasublirang miring mete,
at King Bie Alananga, iti yung kasalpantayanan tamo, iti yung kasalpantayanan ng banal a kapulungan, matula tayang papasyag kang Kristo Jesus agino tamo. Amen. Ing Diyos ay paninggino taming Yeso Kristo,
linigtas na kayo king kasalanan at pikalubang bayong pangabait king danuman pong king banal Espiritu ngenilalan niya na kayo kambening krismaning pangakabos ban kita miyagum kayo king banal ng kapulungan at magkamit alananggang biye antimonganib ng Kristo apari propeta ampong ari tamo. Amen. Pamipasulod king imalan amaputi, maging bayo kayong lelangan at migani kang Kristo. Iti sanang maputing imalan, maging tanda na ning dangalan niyo, antimong Kristiyano. Papanatilyan niya sana nga lang dungis iting dangalan niyo, ang gaking miras kayo, king biye alanangga. Amen. Tanggapan niya ang sulo ng Kristo, iting sulo maybe kaya kayo, bayang ingatan, ban kanita parati kayong mabibiye, antimong anak ning sala iyapin ni Kristo. Manatili kayo sanang tapat king kasalpandayanan, at mayakit makasadyang salubong king Ginoo, kambering sablang banal ning banwa, potang yadatang yang pasibayo. Pakamalang kong kapatid, king binyag ing Diyos sa ginutamo pigkalubnaing bayong pangabait, king biye alanangga karing pinili ng anak, manalangin tamo king igpa, banketa itugtog na ing banal Espiritu, at may pasignangal laring anak na kaniting kalam, at lanyanala, banlalo lang maging kawangis ng Kristong anak ning Diyos. O lobos mayupaya ang Diyos, igpaning ginuming Yesu Kristo, king kapamilataning danumampaning banal Espiritu, kinabos mlaring anak mo, king kasalanan, at pigkaluban mo lang bayong biye. Itubon maing banal Espiritu mo karela, ban maging talasaw ang puang kayantabera, ipagkalub me karela ing Espiritu ning kabiyasnan ampong pamanalastas, ing Espiritu ning gustong kayatulan ampong tetagan,
ing espiritu ning belwa ng pong kagalangan, kat manmula king espiritu ning kapagmulalan, ang pong magalang at takot ang arapan mo. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Jan Skipper, tanggapan ming banal espiritu, ing kalam ning Diyosig pa, ing kapayapan manatili kekam. Jenna, tanggapan ming banal espiritu, ing kalam ning Diyosig pa, ing kapayapan manatili keka. Sebastian, tanggapan ming banal espiritu, ing kalam ning Diyosig pa, ing kapayapan manatili keka. Yania Luis, tanggapan ming banal espiritu, ing kalam ning Diyosig pa, ing kapayapan manatili keka. Joanna Marie, tanggapan ming banal espiritu, ing kalam ning Diyosig pa, ing kapayapan manatili keka. Angel, tanggapan ming banal espiritu, ing kalam ning Diyosig pa, ing kapayapan manatili keka. Sarah Rose, tanggapan ming banal espiritu, ing kalam ning Diyosig pa, ing kapayapan manatili keka. Johan, tanggapan ming banal espiritu, ing kalam ning Diyosig pa, ing kapayapan manatili keka. Carl Justin, tanggapan ming banal espiritu, ing kalam ning Diyosig pa, ing kapayapan manatili keka. Tanggapan ming banal espiritu, ing kalam ning Diyosig pa, ing kapayapan manatili keka. Ngeni po pasalubungan talang palakpakan ring kaya katamong kapatad, abayong mebinyag. Malyari no pong magbalik kareng luklukan da ring bayong binyag. Ngeni talakad tamongan, sinjan la ring kaya katamong kandila, kingaping ibat king Sirio Pascual, at ibayo tala rin kaya katamong pangako king binyag. Inya pong may binyag tamo, ding mekib uling anak tang mga lati, ding mekibat ilapin ding pengari tamo, ampo pareng tegawan. Ngeni po ikayong makibat, ikayo na, uling atintanang sa patakaisipan,
Pakamalang kong kapatid kang Kristo, itamo man mikot-kot tamo kambe ng Kristo king binyag, ban kambe na mi bangon tamo king panibayong biye. Ngening mi ganap na yung kapagmasusyan ng Kwaresma, ibayo talang miyuman ding pangakong miyapse, kanitang mga binyag tamo. Inyang sikwil tayo Satanas, at pengako tamang sumuyong tapat kang Kristo, uling kayang banal akapulungan, king kayang banal akapulungan Katolika. Ulin ito, sa sakwilyo ing kasalanan, baka yung miyeking katimawan ding anak ning Diyos, Opo sa sakwil ko. sa sakwilyo ing panamuyot ning dewakan, ampong paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan, Opo sa sakwil ko at paimburisan. sa sakwilyay Satanas ay paning kasalanan, ampong prinsipe ning karalamduman, Opo sa sakwil ke. kay batyeng sikwili Satanas, ipasyog yung ngening kayong kasalpantayanan king Diyos. Sasalpan tayo kayo king Diyos, panglubos mayupaya, alina lang king banwa, ampon king labuhat. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpan tayo kayo kang Yesu Kristo, anak ng buktong nga ginutamo, amibait kang nuan a Mariang Birhen, mi pako king krus, meti at mikutkot, sinubling mebiet ngenim makaluklok king wananing Diyos. Opo, sasalpantaya. Sasalpan tayo kayo king Banal Espiritu, king Banal Kapulungan Katolika, king pamisamakding banal, king pangpatawad daring kasalanan, king pangasublirang mering katawan, ampon king biye alananga. Opo, sasalpantaya. Ing Diyos sa lubos ay paning ginutamang Yesu Kristo, pagkalaman na katamong panibayong pangabait, king danom anpong king Banal Espiritu, ape patawaran ding sabla tamong kasalanan, papanatilya na katamo naman sana king katapatan kang Yesu Kristong ginutamo, manggaman king alananga. Amen. Kaligtasan
Pakamalan kong kapatid, kambening tula, king pangasubli ng Mebye Kristo, king panalangin, lumapitam, king Diyos ay patamu, dimdam ang pong pekibataning panalangin, ning anak abinanang pakamalan. Manalig tamong pakiramdaman nala naman sana, ring kayaduanan tamo. Impong pakibat tamo, Ginoo pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ginoo pakiramdaman mula ring panalangin mi. Banding pastol, manimuna laking kasalpantayanan at suyuan nitong lugo ing kawad apig katiwala ng Kristo Karela, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakiramdaman mula ring panalangin mi. Baning mabilugayato magsayaya king kanwanan ning tune kapayapan. Ing kapayapan apabyen na mismong Kristo kaya katamo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ban miyailan tula ing lungkot ting magkasakit tamong kapatad. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakiramdaman mula ring panalangin mi. Banin komunidad tamo mika kasalpantayanan ampon si kananyang munye patutu king pamanyubli ng Mebye Kristo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ngeni po adwan tamo ing sarili tamong kapagnasan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo pakiramdaman mula ring panalangin mi. Oy pa, balo mula ring miyaliwan ng pamangailangan ning kapulungan mo, king biye kete king yatu. Pakiramdaman mo ampong pakibatan mula sana, ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Malyari na lang patdan ring kandila at luklok tamo po.
Manalangin kayo, kapatid, baniting kakatamong dawon, matanggap harapan ng Diyos, igpang mayupayng totoo. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Diyos, ang maganakang igpami, tanggapan mo yung panalangin ng banal akapulungan mo, kambering yampang ng ay ning sakripisyo, kambening kasaupan mo, iti sanang misteryo ning pangakabos mi, inumpisan ng pamagmasusyan king banal a Eucharistia, yatad na kami king pamipakayap ning biyalananga, itihadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman tabiya ke kayo, At keka antimurin, itasyo ring puso yo, makatas na la king Ginoo, pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat ampong matulid. Tunepin karapat dapat ang pong matulit, sukat ang pong makakabos, ing purihan ang pong pasalamatan da ka, kapilan man ang pong nukarin man o Ginoo, lalong-lalo na kaniting kabingyan, ay Kristo, Pascual miyay niya, ampat yung tune kordero amilalako king kasalanan ning yatu, aking pangamaten na king krus, linupid na ing kamatayan mi, at king pangasubli ng mebye, siblina ing biemi. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alangtok ng ngamingan kakanta. Mapamakalulungig pa, lalapit kami keka, kambening kapurian ng pong kapasalamatan, ipaniga po ang pong pagparulumpumi keka, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo, ang pong Ginumi, at tanggapan mula at bendisyonan, deting banal, ang pong malinis sa sakripisyong daraon mi keka. Daraon mila keka munang muna, para king banal mong kapulungan katolika, ingatan mo ang pong alalayan me, pagkaluban meng kapayapan ng pong pamisan metong king meto yatu, daraon mila para king talasuyo mo, Francisco ing papami, at para kang Florentino ing obispo mi, kambering sablang mimingat ang pong mituturo, king kasalpantayanan katolika, amiraras ke kami, ibat king karing apostol. O Ginoo, ganakan maying banal a kapulungan mo, lalong-lalo na ring talasuyo mo ang ngeni panalangin mi. Ganakan mo kami, ikaming sablang keti makatipo na harapan mo, balumupin nung nuanti katatag ing pamanyal pantaya mi keka,
at ing pamagtugalaling mi karing sarili mi keka. Darahon miya, iting ayin ning kapurian para karing sarili mi, at para karing sablang malke kami. Manalangin kami keka, O Diyos, alanangga, mabiye ampon tune, para king kaligtasan, kanuanan, ampon ikasaplalami. Ulinita, o ipa, kaniting kabanal-banalan abengi, pagmasusyan niya ing maligayang pangasubli ng mebyening anak mo, at mitutula kami king mayupaya ng tagumpe, baboning kamatayan, panigapumi, kagum, ning mabilog a banala kapulungan, arangalan ampon gaganakan miya, lalong-lalo na, ing maligaya, ampon wan a kapilanman Virhen Maria, aindo ng Jesucristong Diyos ampon ginumi, kambay sa nusing banala esposo na, ding banala apostol ampon martir, di Pedro at Pablo, Andres, Iago, Juan, Tomas, Tiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, Judas Tadeo, Dilino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan at Pablo, Cosme at Damian, at kambering sablang banal, king uli ning merito ampon panalangin da, nabangnan mi sana, ing manatili mong sao, ampong pamanampon. Oit pa, malugod meng tanggapan itingayin at around ding talasuyo mo, at ning mabilog a pamilya mo, ipagkalom mo ing kapayapan mo king BIT, ikabos mo kami king alananggang kaparusan, at pakibilang mo kami kareting pinili mo, bendisyonan pong mayapan may tingayin mi, at karampatan niya sanang matanggap keka, ayin ning king Espiritu pong katutuan. Bustan mong para kaya kami maging katawan, ampong daya na laning anak mong kalugod-lugod, Yesu Kristong ginumi. At atandanan mi pa itangaldo bayo ing pamayla sana, kinwaning tinape karing banal ampong kagalang-galang ng gamat, at tinalangay banwa kekang o ikpa alubos mayupaya, pepasalamatan akat pinuri, piraso na ing tinape, dinwang na iti karing disipulo na ngana, punan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ing katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kaibating hapunan, kinwaning kalis, karing banal ampong kagalang-galang ng gamat, pasibayo pe pasalamatan akat pinuri, dinwang na iti karing disipulo na ngana, punan niya iti, ikayungan, minom kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampong alananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, dapta niyo iti, king pamigagana kayo kanako. Ipasyak tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyangening o Ginong Diyos, pagmasusyan miya ing pamigagana kang Kristong anak mo, ikaming banal kapulungan mo apong talasuyo mo, gaganakan ming pamaylasan na,
ing pangasubli ng mebye, at ing pamaytas na king ligaya banwa, at iba't karing dakal apig kalugmong kalam kaya kami, iting banalampong ganap a sakripisyo, ing tinapin ing biye, at ing kalis ning alananggang kaligtasan. Mayapan mula reting yampang mi, tanggapan mula antimonong makanano mulang tinggap, ding ay ning tapat mong alipan iabel. Itang sakripisyo ng Abraham, ingig pamiking kasalpantayanan, ating tinapi ang pong alak at dinawning pari mo Melkisedek. O Diyos, alubos mayupaya, ipanigapumi itubod may nganghel mo, banidalane itingayin king altar mo banwa, ban kanita ikaming sablang tanggap king banal akatawan ng pong daya ning anak mo, kaniting altar, mikatnuan kami, king sablang grasya, ampong kanwanan. Ginoo, ganakan mo laring alipan mong minuna ng miglakbeke kami. Mitatakan king tandaning kasalpantayanan, at painawa na king katahimikan, lalong-lalo na ring panalangin mingeni. O Ginoo, agparalam po mi, king kareting miyango biat karing sablang pepainawa na kang Kristo, pagkalam mo sana ing kasngawan, sala, ampon kapayapan. Ikami man talasuyo mong makasalanan, manalig kami nga langanga pakalulo mo. Ginoo, paniga po mi, pagkalaman mo kaming dake king kametong anding banal mong apostol ampon martir, kang Juan at Talapaminya, Esteban, Matias, Bernabe, at karing sablang banal, miyanib kami sana karela, king ulining nanumang pangayn tuliran mi, nunemo king ulining maulang kapatawaran mo, king uli ng Kristong ginumi, ampat kapamilatana babiye mo lareting sablang bagay mayap, bibiyayan ampon pagkalub ke kami. King kapamilatana kambenan pong kayo, kagumning banal Espiritu, sablang parangalan pong ligaya keka, o Diyosig panglubos mayupaya, manggaman king alanangga. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan ng pong lugod kingig pa karingamanong tiro na kiyakatamo ning Ginoo. Ika
Ikabus mo kami, king sablang marok o ikpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabiyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ng pong pagsadyan mi, ing panyatan ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos ay igpami, ing Ginoong Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik na ding kasalanan mi, na naing pansinan mo ing kasalpandayanan ing banal na kapulungan mo, layon mo ing pamayapan ng pong pisan metungan, agpangking kaburihan mo, ikang mabibiyan pong mag-ari, manggaman king alananggang. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sana kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Yang pangtaya ing waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan po kaya kayangan. Nyoin kordero ning Diyos, nyoin bilalako king kasalanan ning yatu, nuwan lading mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat yagas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos, Ama mapamakalulungig pami, katman mo kami king Espiritu ning lugod mo, abag masyan mina ing makaligtas sa misteryo ning kamatayan ang pong pangasubli ng mebye ning anak mo, at mesese kami at mga biyayan karing sakramento mo, pisan metungan mo kami king kapayapan ng pong lugod, itiyadwan mi king kapamilatan amurin Kristong ginumi. Amen. Luklok kayo po sa guli. Happy Easter po kay Kongan! Palakpakan tayo po yung sinubling Mebia Ginoo. Tayari na po ning kakatang misa, sali siya po yung kakatang salubong. Kay ba't po bukas, alata pong misang 5:30, nune alas 7 ya po magumpisa, ring kakatang misa, kay ba't tuki-tuki na upureta ang ganang bengi. Pasibayo po, Happy Easter po, kaya katamungan. Talakad tamo po. Inginu mantabi kaya kayo. At kaya kaante mo rin. Ito ko'y larang buntukyo at manigapuking bendisyon ng Diyos. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya, kaniting solemning pamagmasusi king kaligtasan, at malugod na kayo sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya, birya na kayong sibli, king pamangaytuliran, king biye alananga, king kapamilataning pangasubli ng mebye, ning anak ng buktong, pagkalub na naman sana kaya kayo, ingablas ning biye alang kapupusan. Amen. Ngening ikway na lang gimpanan tingal doning pamaylasan ning Ginoo, at ngeni magmasusi kayong mipnong tula, king piyesta ning kaligtasan. Pangaytuliran nyo sana, kambe na naman ing sauna, ing miras kambe ning kaladwang mangapnong tula, ketang kapagmasusyan, king alananggang ligaya. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos, alubos mayupaya, ingig pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Umena kayo king kapayapan, kaya bing ginong sinubling mebye. Alleluia, Alleluia. Salamat King Diyos. Alleluia, Alleluia. Sinubli ang